Бӕлццӕтты удӕнцойӕн ӕрвылбон арӕхӕй-арӕхдӕр пайда кӕнӕм банчы картӕтӕй, дуканиты, кафеты, ныр та ма картӕйӕ бафидӕн ис ӕхсӕнадон транспорты фӕндаггаг дӕр. Проекты райрӕзтыл ӕмгуыст кӕнынц транспортон компани ӕмӕ Сбербанк. Ногдзинад горӕты цӕрджыты зӕрдӕмӕ цӕуы ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Маршрутон таксийы науӕд электрон хуызы лӕггӕдтӕн банчы картӕйӕ фидыны фӕтк ӕхсӕнады ныффидар. Нырыккон технологитимӕ ӕмдзу кӕны ӕхсӕнадон транспорт дӕр. Зӕгъӕм, фӕндзай ӕвдӕм маршрутон таксийы цӕугӕйӕ фӕндаггаг бафидӕн ис банчы картӕйӕ. Ахӕм хуызы хӕдзарӕй куыстмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ фӕцӕуы фӕсивӕды социализацийы центры кусӕг Хӕмыцаты Фатимӕ. На нашем маршруте вы можете уже оплатить по безналичному расчету картой или телефоном. Электрон хуызы лӕггӕдтӕн фидын Фатимӕйӕн у удӕнцой. Не всегда бывает наличка, к сожалению. Гӕххӕттын ӕхцатӕ алы хатт дзыппы нӕ вӕййы. Адӕм арӕхдӕр се хцатӕ дарынц картӕйы, уый у тынг хорз, мӕнмӕ гӕсгӕ фӕлхасгӕнджытӕн дӕр у ӕнцондӕр. Эквайринг кӕй хонынц, уый нырма уал кусы фӕлварӕны хуызы. Проектыл бакуыста транспортон компани Сбербанк-имӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ. Отрабатываются методики оплаты для этого, для Кусӕн фидӕны ног гӕнӕнтыл алцыдӕр хъуамӕ уа адӕмы удӕнцойӕн. Ахӕм фӕлтӕрддзинад нӕм нӕма ис. Системӕ фӕлварӕм фӕндзай ӕвдӕм маршрутыл. Цы фӕлтӕрддзинад нӕм фӕзына, уымӕй фидӕны спайда кӕндзыстӕм иннӕ маршруттыл дӕр. Цӕрджыты удӕнцойӕн проектӕн ис ноджы иу хорз миниуӕг. Век высоких технологий, можно так сказать. Ныртӕккӕ ног гӕнӕнты дуг ӕрлӕууыд. Фӕндаггаг бафидӕн ис онлайн хуызы. Бӕлццӕтты фылдӕр хай ацы ногдзинадӕй разыйӕ баззадысты. Уыимӕ ма ӕхсӕнадон транспорты лӕггӕдты куыстуатӕн дӕр хъалонтӕ фидыны хъуыддӕгтӕ ацы ногдзинады руаджы бӕлвырддӕр уыдзысты. Онлайн хуызы лӕггӕдтӕн куыд бафидӕн ис, ууыл дзурӕг сты транспорты мидӕг сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ. Уӕвгӕ техникон ногдзинадӕй бӕлццӕттӕ пайда кӕнын нӕ тагъд кӕнынц. Пассажиры не всегда видят наклейку. Алы бон ныхас кӕнӕм шофыртимӕ. Ӕнцон сын у аппаратӕй пайда кӕнын. Бӕлццӕттӕм ӕй радӕттынц. Бӕлццӕттӕ бирӕ хатт информацион сыфтӕ онлайн хуызы фидыны тыххӕй нӕ фенынц. Уымӕ гӕсгӕ сын шофыртӕ сӕхӕдӕг фӕзӕгъынц, ахӕм лӕггадӕй спайда кӕнӕн кӕй ис, уый. Цӕрджытӕн ӕхсызгон вӕййы уыцы хабар фехъусын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, раст фӕндагыл ӕрлӕууыдыстӕм. Онлайн-фиддонтӕ фӕндзай ӕвдӕм маршруты кусын райдыдтой ӕрӕджы. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕлварӕн проектӕн ис хорз фидӕн. Цӕмӕй уавӕр йӕ бынатӕй сӕнкъуыса, уый тыххӕй та адӕймагӕн хъӕуы химӕ дарын банчы картӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Брытъиаты Феликс, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ.